Захаров Петр Иванович, Саха Республикатын Россия Төлях Браха, Медицина Национальной Кинин кардиохирургия Асалатын Себедисея, Саха Республикатын Клавный кардиохирура, Томскайдағы медицинской институту, Бакулев атынан Сүрях Тымыр хирургиятын институтугар клинической ординатураны бітербіде, Тюрден сыл хирургической стаста. Медицинская наука доктора Бегентен Тахса научной медицинской статья автора. Республика история тыгар амбастан сюрак көхөрөн олордор устук операсияны салаяны ыппыта. Күйөкүнүнөн ыктыктабыллагы иштерчилер, бүгүн биги көрсөтөр тема бутаата сүрак тымыр ырыларын жүргүзгөн ималарынан эмтээхин диэн болот. Сурах тымыр ырылары тема сурбак долгусулах тема болар билигин даганы. Тоо дей такка бу бүгүнкү күнгө сурах тымыр ырылары анда жүрүнөн аа кеңдик тениеннер билиген өлүү сүтү 56 бырыгына сурах тымыр ырылырыттан таксар. Ол үчүн бу сурдак жөн эргени долгутар тема. Онна бу бийиги медиктер онна общественнас күч бүтүн калбан бүгүрүнү күчтү актык окшор бүтүн эреер. Ал эми бул теманы бүгүн биз кылгастык кепсетек бит. Баштатан туран тымырдар ырыдырын кылгастык кепсиягым. Кеше тымырдара беһи билерге курду картиялар онда веналар ден араксаллар. Артериялар ырылара сүнүнөн атеросклероз ден ите кеше каныгар холестерин ден атеросклероз бирашка төнөскө тереттик. Тымырда тагына тымырыгар Тымырыстен катерсыстан тымырдары бөлән бу гөрүн үескетер. Бастатан туран ордук элбактык тымырдар араксыгар сетдерегер, салааларга арахтар сетдерегер. Кол бороти үрәк сүрүгүлдер үрәк эмне бөгө сагы эмне арахтар сетдерегер мунерин курдук. Эмне кехе тымырыгар ондук эмне холестерин олорор ол курдук. Кол бора бу кехе сыңагынан нигар тымырдар иккен араксаллар бир тымыр тебегер кирер, бир салата тебетаһынан барар. Ол араксты хиригер билашка мустан тымыр кыран кеһи инсулин сөп, эбетер маңна үта тебете мейтер гер болар умнуган булган сөп. Ондук түгенге бу гөр хакды көрдөрөн эти ультразвук аппаратка чинчеттерен диагнозан тураттыр яктак эрдетине. Тогоде такка бу операция кеһи инсулин нинен оңолдукта. Профилактическая идея. Инсулин кеннетте оңолдорто эфирге кирип алар. Ал эми бу инсулинине эрте диагноз тураттаран бу мандык операцияны оңотууга канада. Ол бара ол синяхин сеттуанча огонча бүрүгөн болбу боллагына балата операция нада ден болар. Онун эрте оңотор бир киши кол бара инсулттан кубатар. Бүгүн бу мандык ырын халбак ал эми курук поликлиникаларга ген Профосмотрдар болалар, онно көрдөрөн эрдеттен берине бербекелине хэлдек канада. Ордук сахар бүтчен ордуан адалах. Иккис эти холестерин мустар сере, эмия эти киха таган дек эти ис аварта икканы араксар серегар. Онно эмия оларар, отчаунна болдагына бүкихи атактары гэллер болар. Онно үксугар жоннор каамани хэннер бэлэ аммаңнай 500 метр, 500 метрна баран-баран атактара бетогота гөлдер ол өрүттөн келер токтулар ондан антан сөйнөй тәмәме салгы бараллар аны үгүчтөр беле тумур бу диана аваттар невропатологка көн көрдөрөлөр арбага хеллалар ордук чуалан тиожоннора энекенен өрүлөрүн ахыры койтатан кебеллер үгүчтөр тарбактара карар бүтүн экенне корокка кирен көрдөрөлөр ити Уйру уже нахагарабыт биремете олихин операция комета кылыван десеп курдуктурукка киран калалар. Онна үс бактын мустар сере тобогонда нагаты бир, тобогонда нагаты бир эмне эки салага үс салага раксар. Онда мен ол кайте биляшкадар олороллар. Ол боллагына оно мен хим бирти тога магнеги бедиелер эмне айтынды атак бетого бычыңдар өрүттөн сагаланалар. Ondan kurup beyni körüne her yakana da o çoğuna erdetten kördürünen erde operasyon oturak hep. Kolu burası atak tımarı böyle nakana bilgin eti iskustiyonu protestler bağlar. Olur, olur nasıl bu yakka hep. Ebeter olak bölünü bu olaylık
синьяхнер бар боллана истен да туран туран бу акиха атаган бүгүк кап. Онтон веналар гырылара боллана хүннүнэн ите атак веналара гэллар ке тоде да касамай атак самай нагурска хэллар. Онна итки гыраганы гыраханы көтөгөлөр бириметегер эветер оголонар жакталар ите бириметес бириметегер из давлениялар улатар истерегер давлениялатан клапанлара бухабарар вени клапана очоуна хан үйеттен таңдары түйен вени хинагы давление улатар ол түгі ол түмігар вени кәңәін тақсар бұ кәңәбет венелар құтталлақтар онны тромба лұран сөп ол тромба оларан баран төлі баран үйе тақстан тіңі тұмырдыргар кейін қалған сөп ондық түгендеріме бар бола аштылар ондық кейіне бүйір сүрдәқ күшіме қай болар. Орох түгендерге тан операцияга бар кирендер буйганалар. Өксүгөр, конечно, ыракан түмүктөк болалар манды көрүлөр. Ондан эмне ти Венада эмне көрүнө хел жаканада. Колбура андагы Вена кеңейип боллагына сразу операция деген болбот. Колбура магнаюта эластическая чулку деген бар, винте деген бар. Ондан деген эринен хелден көрүп жаканада ол кемелепсе боллагына тимир хирургар келем көрдөрөн операция болбокта. Я аны билен сүрәк өрүләрен туһынан кепсир боллакка мин мандыга тәкъдим барабын. Сүрәк дигән беге бу самай үлһет органмыт. Сүрәк суккага сәттә 10 тонна ханы качайдыр. Үтендә галлака үлендә күн аят олорар. Онна бу кихе олган статын тогоронды күлелән беге олак бутын качы яһәлләр. Ул ден сүрәккә сыгын булыр булыр гатта билгән гадылы олак туспа сыгын. Оннагар булырга племелер тебилинге суруйларына кордокка сүрәге сөйөшөнө дигән курдукча орган курдук көрөлөр бит пожертвование көн ораллар бит булырга хурюларга ол сүрәккә хувай сыгын барын кордорар. Оттан билген дагына коколовар капсатив дигәр сүрәгем сөрәер, сүрәгем этер, сүрәгем үердә деген җанчанлык туакты битте. Тоты дакка бе сүрәк битер онны сүрәк битенгә тәбәвит капсативләр курдук бит. Сүрәк бараксан бу биһиге кас күнне алык бутугар биһиге кас долгуй бутун кас тахымы соңа хамут кас эти хиб доксуу барта сүрөк бутынан кирен ахар онтан кимди котар кага хуа олиген ары ярдалан ду өтөр ары койтан ду сүрөк бараксан доктор түгөнгө тиер очона билерге курдук ки холого битер ди ондан сүрөк бутын карастык таакпыт сүрөккө олок өшөдүк сыгын таакпыт ушонайдар Дакаста булларынан билген сүрәк олыбыра үшедик, олык сөйдик, Карстан илеһәрәттәге сүз биһан сыл олык тохтолыгы гөлер кыякта. Ул ата потенциалны биһиге сүз биһан сас бетерлек киһе олырган сөп дигән. Киһе олы уха тагына. Онда багар кәндикке көлендер онды көти яктарын сөп. Сәттән хүрәк үрүтен вятер ки дәкә нәһәл багыры олыбыра аңардас киһе төр яктан ул яскабет бороктар 200-дан такса көрүңдәре бар. Ул һәм балларына биһе сүрәк үрүләрен улахан группаларга ара-арабыт бастыкы группа төрөктөн лавеска пороктар ден учулыта врождённый порок из сердца ден кес группа кендики веска пороктар приобретённый порок из сердца ден тигула патен кендиска пороктар үз группа валана төрөк тымырын ырылар ден улата ишемиска болезнь сердца ден учулы төрдүз группа сүрөк үлөдир тетимин кехлите улата нарушение ритма сердца ден учулыта Оннаттан дәһис группаны условно бигә арарабыт, сүрәк кәмбат булута ди. Олата сердечная недостаточность ди. Тон ти төрөктән лаборок, бәтә дә ататер ого колыбыра борок так төрүр. Иһиттән онны үксүгәр сразу операциядә турукка килбәттер, магнаюта билдибәттер. Олог архан борок булбатагына, чогына ого бәтен тәгнәктәрен кытта калсы бакка улатар, улатар ген иһен онтан кәндикәчә ары улатан иһен ары хамсаннагына ген сүрдәгына агылыр болар, сылаяр болар түргәнлек. Онтон чогына операция ген туһунан кепсет якышып. Оттон билеңге үрәгә тетнән болдыгына, билеңге тел турзу кай синчиләр көрдөрөлөрүнән колбыра ого төрәрәһләр ого ниетин һәгәшәттәгәнә сә диагнозын турур кышып. Олихин боллагына улак гырхан буроктагыга колобура иһигер яскабы боллагына билген онны гоголору эти улакан кардиокризис клиникалар бар сиддерегер центрана кораторга гытан онны
Оттон келин өскүр бороктор. Кеге арыылапытын кеннет ревматизмдан өскүрлөр. Эбетер эндокардит дегенди кеге ханыгар инфекция кирдегана. Кол бара кеге каныга инфекцияны ырыгалларан перитонит туттуга ырыкан операциясын бардагында анын инфекция кирдегана. Ол инфекция канынан баран клапанга олоран кини клапанын сийдилер. Очогуна клапан эшер көн туппап болар. Эбетер баспаление баран наоборот спайка күнескен наха синян каран каны каян арба палан калар тинди гөрүгөлөр бекке өрү бастык белелери эми агылаһын болар көрөт камсандагына ген камтагына өбөтөр лесинсандан жетер таксаргар агылыр болар ону жандар эми маңна үта сразу жүрөгүм жана баттар бу тиңган бу хылагын дилдер агылдылар жүрөгүм тоя да көрөгү алыбат агылатар эле болады. Олим болгана эмне хорокторна ханык койта атыгыларын ген бир-бир кете хәлләр булачылар. Олим болгана эмне сүрәк курук ите ультразвуковая аппаратка чинчиттер яканада. Хатар сылга бидә көрдөн яканада. Очогына бу ондук түгән өскәмен сәп. Диагнозда һәрдә турыннада. Монда бик якыты карди диспансер дигән бар, онны учокка турыкта. Ул ки коллабора сүрәгәр туара вандык эчеи борог уяскай болдогана саңы уясканерлер болдогана учокка жактактар ол диагноз турда да операциялык жактак деген болбатак бията показания деген бар ол ата кандыгара улукан харыкенга атаган деген эбетер харыкара болгон учогуна операция болдулар онун вакытлык кеге менен сөйлөгөн сөп Ондон оолор операциялар билдиген түрдө калбактар, механический клапандар деген курулулар, үксүгер. Ол ата эшебит клапаны ылан бырагылдылар. Олоннугар искусственный клапан турурулар. Аналог полимерден оңолубут, чапчыгы яхнак билдиги технологиядан оңолубут. Клапан турурулар. Эбетер биологический клапан деген бар, ол ата сивинге сүрөгөн перикарддан эбетер клапандан оңолубут. Консервацияланмыт клапандар эмне баалар. Ол болгонатан эмне кие кабартыр турулбат, онда эмне септек туокнада. Обоснование деккан учурда такка, колбора оглонары келген жакталарга онгу турур коёп, кендиги бөлү күчтөк миспеттерин адаттан. Механический клапан турбу кие постоянно варфарин ден эмне хөлдөктө кану батарам. Ол болгонна беременность колбора беременность противопоказание болар. Олиген болгонна оглонарын бара жакталарга биологический клапан турурукка. Онна биологический клапан үледир сурогамия качакта хогос 10-12 жыл барар самый ухабыта. Ол кенттен олар тулдакта. Биологический клапан суроога вакыт төбө барар сөйлөсөп. Оны мечотка канада. Онна билген технология барта сайда турар. Клапаны билген тымырынан кирен эмне турурар методтериме баалар. Сорок суу шайдарга эмне ондугу тоонуктурун сөп эрген хирурдар. Онно центральный клиникаларга оңолдолдар тинге операциялар. Сүрөк ырыларын үз группата ЭПП көрдүк, аны тымыр ырылары, сүрөк тымырын ырылары, ишемическая болезнь сердца деген. Эте маган актан харптын көрдүк ол ишемическая тымыр, сүрөк тымыра үксүгөр атеросклероздан бөлөнөр. Сүрөк болгонда бычыңдарын хатар икки тымырдак, каңас уна уңа деген. Уңа тымыр ортатан таксан ойгоуна кирен баран сүрөк кандигер барар, кандики бычыңдарын хатар. Каңас тымыр сүрөк эннигер тиер, сүрүн салата. Мына бир сала улакан сала сүрөгөр ге барар тымыр, эмне сүрөк кандигер кирер. Эти үч сүрүн тымырдар, уну тагына өсө диагональный гинден кыра салалар баалар. Олар эти сүрүн тымырдан, сүрөк эннигер тиер тымырдан таккалар. Ону эти тымырдар бөлөн нактарына сүрөк ырыта жакалар. Бүле клапан ырытыгар эпетим курдук сүрөк ырытындар бат, агылатар эле. Оттон тымыр бөлөн нитигер, сүрөк тымыр бөлөн нитигер. Кеше сүрөгө келдер. Күйүн ихигер ахыяр
қамтутар, онна кихи куттанар, бұл әркіндім ден ұнық паникалылар егенелер, ұнық тұрыққа кирер кихи. Ол алаты бұл күдік, бұл кихи жүраған тұмыра бөлен әркімітті бөлен мүтті ден сыразы ұнық сәрей яққа хәп ұнық кихи залып ала қолдағына. Оны, әмене біленге біреме, көрдерінде кардиограмма көрістер, маңына үйта, ол сүйрақ түмірі өйлері. Оны білеген дейті компьютерн томография, коронография деніме саңа немалар балылар. Олар сүйрақ қанам бөлеметтен чолқай көрдерілдер түмірі. Оны операцияны ада дұс оқты ден бұғарылар. Оны бөлені барты операциялар ден болбата қолуыр көндері сеняхен болдағына істен тұрынсып. Істенден алатын ұрокқа пұрыжыны ден аттылар. Сүйрақ түмірінен кейрен баран қырабы сүрін кәңәтәділер, болдың үліндіренлер. Оны ол мүнестеттегер ол істені пұрыжыныны тұрарылар. Қарқас құрдық. Отчығына бұл түмір ұжы ұрыққы диаметрін ұлан кеге туаға әме дұру беті көнер, ғырыта, сүйрағын ғырыта ағар. Оттың олақ белінден қалып болдағында түмір отчығына әпірәсері көмелігер. Ол тұмырдар бігі кеге атағаттан ұлабыт, ол бұр атағаттан венін ұлан. Вені бір төбеті ауыртаға тегілдер, екіс төбеті тұмыр бөлімі сірін аллара түгер тегілдер. Ол аты шын чированне ден операциялар. Әбетер бұл сүйраққан түйескәнінен кейлер түйес тұмыра бар, түйескәнінен аға тұмыр. Оны қоңынран ұлан бір төбетін тұмыр бөлімі сірін аллара түгер тегілдер. Маммарыны қарынайын шын чироване ден ұшалыйта, әмедінің операциялар оңғылылар. Оттан хорақ түгенге ұлыққан инфаркт кем болып болдағына. Бұл кейіқа. Бұл инфаркт болып сүйрі бүтчіңе өлен қалар. Ол түмігер болдағына сүйріға ол сүрінден шара ағыр. Оны мүхәтчі көскір. Ол аты аневризма ден. Мүхәтчі көскір. Ол мүхәтчі көскір. Тұрған балар кен ол ұрақтырын сөп. Әбетер ол мүхәтчіға қай барын сөп. Аневризмата қай барын сөп. Ол ең оның кейіқа мен операцияда ол аневризма көскірін бұғанылан бұрағалылар, онына аналлақ синтетическай материалынан пластикан оғылылар. Ол аневризма олар бұл сүрінен. Түрдіз ғруппа бұд, сүрағы рыта, сүрағы тәтемен кәрдейті дейті бұд, нұрышшені ритма сердса, нұчалыйта. Иті үрі әме кейеқа сүраған тұмырда үшай болдағында әме үрігдің білдер бәд. Сүрағы әрдебәд, мәні сүрағы лақсуер, сүрағы тәбейдер болар, бұл кейі мәйтер кетеләнілген сөп. Тоғы детаққа сүрақты үретімін кәрдетеме көріңе арас, сұрақ көрің бүлі туақ импульс берер, синусой ұзалден бар, ол сылавай болдағына сүрақ үретімі бұтарын сөп, құрғыр тұқту-тұқту, бауызалы-бауызалы барын сөп. 200-300 секунда тие, отчағына бүгі өйін сүтерттелен үлдеген сөп. Оны тұйыға күсігер жонлар білдің бәккелер бүлі мәйелерін өрген ұқтан түйе-түйе ұтты басты үйлер жандар бар болы ашылап, бейі қаста кейінді кейін тақсы бұттары. Тоғы дейті қа күні сүйреғі өрдіп болы ағады. Мәні мәйтер керін ұқтан түйер. Оны үйреғам дейін ағат күні төбеміттен дейін дейін бұлға. Ол ең болы ағаны кейінлер бөлі кардиолкен көрдер бөккелер аты ергенлік баран қалалар ден. Әменді көпсетелері бәк істәші кетті. Барақсан жа, қымнығастық бар бұтыген ден. Дегенден ол кейі қолыбыр әрді жағынаға тұран кардиостимуляторығын тұраттардағына өссе, оңшы хүбәтші ғылылыр өзіп тәқи. Оның еті құрып бірі-біркені әлі қынады үйреғі ритмін еген бартың көрен егеннен. Оттан ол сүйрақ тәтемен кәлдейтін әмтәхін әме араға сүрді әғалбақ. Сүнінен оттан еті ол сүйреға тәбейті бұтар бір кейіқа бүхе стимулятор дені тұрары бұд, кардиостимулятор ден, ол үретімен көндірін берер. Ол кәнеттен кейі олығын қашысты бата топсар. Ол бұра мәйтерге ұқтығайлар кеуші, ұжы ұқтыбат мәйтерге бәп болар, настрайды топсар, сүйреға сылайба деген болар. Олық наға сүйен настрайын аланылар. Оның оттан ұлыққан сұлығырнай кәйілер бар болдақтарын сүйрақ дедіме. Білдеген әмек тұмырынан кейірен көндірі әме бар. Сүйрақ нербетін дек қаду. Бұға сиетен арадзе сұстотынай туақты сардаңаларының аналлақ, сардаңаларының бұға сиетен ол үйірігіні үйескіпіт ашақтыры мәлетен әменлік әмтәйін бар.
сүрдәк устук манипуляция. Оны лахан диагностика гын нада. Оны үшүгәй тон специалистлар үрәм. Специально ондан аллак үрәк бар бит специалистлар баалар. Олар жарыктан аллар. Ол тустак ондан нәрҗәктар җоннар. Үлүл яктарын нада ондан итенлек направленияга. Ондык үлүл направления баалар. Бехи местендер битәрәм ондык специалистлар мия. Белән үрәлидләр. Бехис группа бит үрәк камат булды дигән. Сүрәк үрәләр бит һәр группада. Ите тохтан ескүре дир боллакка бу ите индикаторлы бит үрәләр. Ол бара ите сүрәк клапанын үрәт клапандарын үрәта, сүрәктин бер дәрен үрәта. Наһа өрсөлләннәр сүрәк кәнгән калар. Ол төмигәр сүрәк бычыңнара кыян каны качай дәвап олалар. Ол качай дәвап олана җеки агылыр болар, маңдай каратыкта камсаннан онтон төмигәр тиен олорон дәрен агылыр болар. Сүрәген наһа латан калар кәнгер кыян каны качай дәвап. Оның җанга кәрешне билеген маңнай та әминен әм тек кана да, онтон әм кылып болана операциялар баллар колобура сүрәккә кемләр аппаратлар баллар. Аналлык аппаратлар ол аппараттар булганда эти сүрәк курттакларын токтылар мындык көмөлөһөн колбора каңас курттактан ылан баран ортага харазы буха бирагар обкот лево желудочка ден операция колбора ондуктар баллар ол кынаман ол аппарат кылгас бермеге тугалыр ки яка колбора атен кешүрөгөн көрөн олор дууну кетеһэдлер ки пересадка сердца ондук жондонго аналлагындык аппараттар баллар. Ондоттон туактам эти стимулятор аппараттар үст камералар, үст камералар аппараттар эми ондук ырыктар кеми, хорог ырыктар кеми надалак болачы. Онду ме көмөлө һәр ондук операция. Оттон түмүгәр тиен ол сүрәк көһөрөн олар ду пересадка сердца ден. Оң холгон сәп. Ондук операция бүлген тан наһа әлбәктең оң холлы бат Россияга Сәдәк соғыс, аңында дүгендағына ағырынның өлбәк болбатақ. Ихе бұйыл әмеңдің операциянын орды бұд. Даліне Бостоғы регионы ғар бастықынан. Оңы ғылынна сетихі лақтықта ағасты операция бит. Ондан әме бір сетихі бар дейін әтек бұтын ада. Қопсайынан бігі республикатар сүрек тұмыр операциянын тұрғын әтер боллаққа. Бігі республикатар башы ұлаққан болған тұғырулар. Әте Национальный медицинский центр бігі білерге құрдық, бігі бастықы президент. Мекелевич Николаев бұғатшы салаттытынан тұтылды бұта. Ол бағазатығар білген өлбәқ әделенәттер үлләннәр, сүрек түмір операциятығар сүрдәк өлбәқ операциялерін құлдалар. Онына бұл кәндікі ғылларға білген регионалындай сосуыстай кейіндерден арылынылар. Хей бұдар көрдік республиканскай, ікісіне бәрді республиканскай балығаға бар, ондық центр. Ол центрға жаннар сүректерін түмірдер бөлімір жаннар ұскорынан кейіренлер. Истен тораттарлар. Оннык элбакы холога буйганна, сүйүнән тыгычаннан ки, олога буйганна буйганларга. Онна бу хотор тагата мен бияқы бу эми 2 сондук центр арылар мен центрга. Эми оннык истен торулган мен жарыктан яктара, экстренде сурочный ырыктарга. Онна оны тагынан эсе орионларга, маяга, нюрбага, мирнеге, нюрингирига мен бастакы звено сосуыстай дилендер дендер балдар. Онда мен те тимир ырылактандар кирендер эмтенелдер. Онан бие өрсөкөтөр улахан ситихи дигенде бун ити ити терилдилери. Онда онда тагынан билген 10 жылдыктарлы бие кайты бир фулкаскай карды диспансар ден үлөдү турар. Ол диспансар сүрүн соруга, сүрөк тимир ырылак ырыктары диспансерине үчөк кылган кинелери сорокторун бие операция айталар, сорокторун согуруу айталар, сорокторун да билгенге айталар. Ол оннук каянда надалак, онно тигилер ол үнү ситиги яктык оңоро халлар билигин. Итинде да катан эти япон барабын бу жүрөк тимир ырытын бир улу академик бут Владимир Ашбороковский эсе тогон сылларда кайтан турар бу жүрөк тимир ырыта сүрбөс үе чумата ден аттабыта. Делега дагыны нахал баган ихин ол ыры билген дагыны сүрбө бир сүйага бир чума курдук болан турар. Онан бу ырыны кытта оксуу билген дагыны сүрдө күстяктык бар яктак, эти барата бихи миздрабыра сорууга болбатак, бүтүн провинцияда хоруга болактак деганыбын. Андан инде атыр бут кардиохирург американский Дрон Кирклин мандык атан турар. Кандык барар регион, кандык барар государство социальный экономический сайдытын тагымын
тахмын көрән бу регион сайдыктын сүрәктәмер сайдыктын тахмын көрән бу регион социалистик сайдыктын сөйләнгә кәптән. Улата бу бихер республика бу социалистик сайдыкта атын регионнардан улкан халыты вак ген этекмен багарабын тәңнән кордакка. Онна бу проспар булып этекмен сөп. Стентирование сердца деньги квота вар дилер дил республикага. Оно сил бүтүтүр квота бүтүн калар ден оголубат түвертелер бар болдыра бит. Эти кырджык дуу мейду, ары мен ыксабы боллак бына ыксалла ғарак ехон оголурду, кайдақты. Квота дем бар, тоде да кайте истернер сылвары хүрдак ғыраққан. Оно ғары албақ бейхақа квота көрілді бәт. Ол кыламарын ол сурошна ғырақтар, деп бетім күрдік, скорайнан кейрен. Региональный социальный центр денег кирен он достиан турораллар. Сюрага он атанда органы волон трансплантология тутнен итагал кайдах тиханыгыты. Итагал ден атан хорок итагаллар атан эти трансплантологияны органдар кехерлар дуну утараллар. Ол кынан баран билдиген эти анда жүрдүнөн жүрдөк улакан үлө бара турар эти Өтінде бейгі қола бұра қорық регионларға тұн туақ дейін бар, бейгі қа білген резумсы сығыласы дейін. Қола бұра кейі түгіннақ біреметкер бәйті, мен оны сөйрек олар орғамын көрін оладығын ұтарауын дейін хұрибатақ болдағына, кені ола ата сөбілі әр дейін бұ туақ орғамын, атын кей қолағын бұйырға, мен орғамын ұлан бұйақы түсеп дейін. Бүлігін үйрежескі әндік соқуан таққан тұрар. Үйті бес сүрін үйрек ғырыларын әттігіт тәхігі. Оның қола ұра мен бұ әрдеттен қайда қарыстыңық бұн әбейден әпеттекі тұғалысты? Қарыстыңы ден сүнінен кеше чөлі ұлығы тұту вақтақ, чөлі дұровай ұлығы бастатан тұран табақтағын суық бұлақтақ, оны тұн үйті әпетім күрдік Бәйгін көріне хәлдіқтақ. Қолы бұл әте ағылағы неген ағылғы реген болдақына қаяндағына бір асқа барам көрдерін, ол бір жүзінтін бұл оққанады. Тыңаңды, сүрағаңды, оны білдегенде диагноз түргендік тұрырылар. Оны олыққан сұлғарына туақтағын ұғыстық суақ диагноз тұрырылар. Кетейді олғаң үйрек донор дұлда жыда хотуаға тайы болып бұда. Оны қайда хеті ұсылуыя болады, қайда бұл оққа бір емін хеті үйрек донорын. Онна хете именно канык ырыга хете улаты канадан хөрәк хөрәге сүрәк улары тыта тон самай битек олара канык дәм әмгә бермәп булдыгына ул ырыг агылаһына те битек туактан ки эреле болар булдыгы очогнар оңһуллар менә Диагноз турда ол сүрәк олар тылдақтақ тема батақ. Туақ бар, неманы бартын туғанан баран. Арас, әмтері, ондан татын немалары туғанан баран. Ол кылуат болдағына чоғына ол кейеқа сүрәк олар дұлар ден. Ол кейін аналлақ лис ажыдания ден бар. Күйтер, оннығы күйтер жоннар спектерігер кейрен онны кәтехекте ағыны. Бұл саға серігер олар жон сүректтерін үргілері атын регионлардан оратылақ туа. Сүнінен барта, кеғі ғырғыта барта бір, қандадағаны бардақына, сүрек ғырғытын бәлелері туақтара. Ол күннан баран бейеқаттан ордық, тұмны еттен ескер ғырғылар әлбақтар, аға әрегер. Ол күрдің эндокардиттен тұмны еттен сүрек қылапандарын ғырғыта әлбақ атын регионларға тіңне атаққа. Онна тон бе олоқтақ нұраттар тұмыр бұт сеннегас соғыс. Сеннегас соғыс, ары он тонны ме ұратылақ. Онна кетек әтән көрдіққа сеннегас салалар әлбәқ, онын арақсығылары әлбәқ. Тоны аналлақ сеншен көрінада, бе оны науышынасы, оның дакастыр үлі оңғы бейқа оңғы ұлдалек. Просто бе мәні кәтән көрінбітін оны. Мен тұмыр онына сүрек ғырыларын көрер өзі денінен жарғыран әрәбін. Оны тұттан ең кәлбет жонлары ән кәпсерін көрдік. Әтті оң ағуғын бірігін тұмырдырып, бөрінен баран әдер болар. Оны кенелері мен бұғалы әттеленеға бәйім ұйтықпын сөпті, төптері барангыт направлене ұланғыт кәлін дейбінді. Оттан үтінде бияқа
маршрутизация дем бар. Сүнінен бүйекі үрігіктар кардиодиспансерінен кілен ағалар. Онда маңнай үшокі тұрақтақтар. Тоадеттіқі кардиодиспансер қандық үрігі, қанна бар бұтыдың бартын үшоттақтақтар. Олығыра кенілерге келбәккір бүйекі бүйекі даны кенілер ол үрігі өйтерен көбелдер. Хұрақтан бөлі үскілшітелі де құды. Түгендерге ұрақ Халықта қамы, сүйрі, йога, фитнес, сигун. Физкультура қанды көріңнері ордық сүраққа үшігей? Сүраққа самы үшігей қамы. Қамы қанады. Аға бар, бұрастыр тұқ, хүйрағын ұлапыт, срочны қораққа барын әпірәліне қыннады дейін әтелдер. Онаған барын бағыр бат, ол тұқ құтталлақ болын әбей. Бастатан тұран жағынан біле қынады. Бізде араға туға кіне клапаны қоған болды, ұндық көкенге әтшек кешіреға. Қандығары клапаны, метрәлі клапаны дұл, қандығы порокта болықтақ. Давлениеті үрдік. Құшығына кіне кәлен білген бастатан тұран диспансерге жағынан жол қайда тектақ. Жол қайда тектақ, оны туықтан сүрекен әбітін оны білек қынады. Оны сразу пірәсе керер дем болатақ, маңдай жағынан жол қайда тектақ. Хүбә клапаны әбәді, Мехамад Рохны бәлін хеб хеденді. Бұға қаһибі көбіті әлбәк көхді бі бұл әбі? Иті үрі қосайынан нағал баға құақ. Ағаяқ көрсі әтші, ағаяқ бұрыған. Зимбіл бар, сақай кірме бар. Онында Ахмамы метод лешене бұл әбі әтоқ бола бі, бұл әбі ға? Маңна өйта консервативіне әмтәйін баралар кенелер. Оның Это мен хак хиге барта операцияны алды хокту. Итук бар көйне. Сага хиге рете ите мен ататылабыт ырыларын барта операциялар оңхуллар. Ол кына мара бехете мен ателдиктин курдук кубатабыт ондук ахарал бак болбатак. Ырыак нал бак. Ол ен боллана ырыак сорок ырыактар согуру бараллар. Билин ондук кубата мен берилдер көрүлдер. Онду туактаган улакан проблема хуах. Выпискаларын оңыран Минздравның ол документтер баралар, онтан ол кей бұйзап кәлдіғана онны баран сүреған операциеттен кәлдір. Новосибирскайга, Хабаровскайга, олыбыры Томскайга, Москвадағын ұрықтар баралар. Трансплантологияден операция сүрех оларды операцията бейіға Дальше он глудо бир операцион глудан сатамута, оно дальше когда сайдар чинчеляй. Дальше сайдар надо дивит, он глудок тактар, то где такая эти сюрак транспортации не катерки, холовра бирка бирже мут Москва так пут на кине Москва лор вактах уже квартира лани гинне на не катерякта, кастахл не катерянсеп, юстюет биестл катерянсеп, кине кое так сюрак тебе ярдула. Олиһин боллагына биһеке манна оңхуллара надалак диен тимүккө келбит деги. Тон агаякта боллар оңхуллактак диен. Хотя агаякта ки болгон буйга так бутун олду шүбей. Жаһанибит онда тон эти этилдиктен курдук бу хирургия ше бир үрдүк жеп чалыктан бир дестере боллага ди. Онан биһеге маңана бутун курдук бу биһеге республика вот социальная экономическая сайдыктын тагымы демия. Тоолур онан этилдик операциялар оңхуллактактар диен таныбын. Олабыра білеген онына бияқа әдір үтчаттар хирургдар әлбәқтар, онына оның орар бағалақтар, олабыра болар олар, трансплантация күттіс бұт олар, кенлер үйлерінен оң олы бұта барыда. Олаққа хиті, қасытта хиті операция, не удача, оны не удача баға бұта дейуда? Тон ғырыққан операцияларға кейселдер бұл, әтелі бүтін көрдік кейіп, Соғыта құрықтақ, онына операция самай ғырақан түйген оңы қолдар. Қандықты әм көйбап болдағына, қандықтағына нема көйбап болдағына жоғын операция оңы қолдар. Ол үйен операция біт, үкеттен бері деп көрдік, өлі өбетер тілі деп көрдік. Оңы қолдар, онан өлі өте өте сүрегі пәрсеттегер сенбер бар. Ол күнен баран ол бұрығына наға үрдік болбатақ. Онтан құттанымы қанады. Бұл деген технология сайдан тұрар. Сен үксігер сетегілі ақтыға ағалар тәрседі.
Бастатан туран ту бүгүн кажетиге активнайдык тыспыкытыгар мен якабаргытар мактанабын. Эти эпитим курдук сүрактан бие самай сүрүн органбыт. Сүрак барын тугар бетин накпыт. Сүрак бит нерлебыт. Ондан сүрак битен карастык такпыт. Онда бүгүн кажетиге эге кыратык эме түгеме Надалақпын еттім деген танабы қолдақытым еқа сүрдәқпін сүрдәқті көрем әте. Оның істетігіл барытыр мақтал, үрақаттан қарыстан, дұрауай болып, жол олығы тұтығым.